Salve auditor, hodie volo te hortari, ut legas textus latinos tuos, non mente tantum, sed etiam voce. Lege textus latinos tuos, voce alta. Tibi dicam, tres causas, cur melius sit tibi hoc facere. Sed antea volo tibi dare libellum a me scriptum, cuius index est The Secret to Become a Fluent Reader in Latin and Ancient Greek. Unc libellum invenies sub ac pellicula. Bene, ecce tres cause cur debeas legere textus latinos tuos utendo voce tua. Ecce prima causa, cum legis textum latinum tuum voce alta, eum textum melius intellegis, quia non sumus angeli, non sumus spiritus tantum. Memento te habere corpus et animam, et ambo una funguntur munus suum. Itaque si leges voce alta textus latinos tuos, corpus tuum adiuvabit animam tuam, ut ea melius intellegat eum textum. Care auditor, noli credere mihi, sed tu ipse hoc quod dico experire. Queso. Ecce secunda causa, cur debeas legere textus latinos voce alta, cum id facis memoria quoque melius fungitur munus suum, et facilius fit tibi meminisse vocabula et grammaticam textus eius quem legis. Cum legis textus alta voce, memoria tua adiuvatur, non sensu videndi tantum, sed etiam sensu audiendi. Et cum legis utendo ore tuo, corpus tuum fit particeps eius lectionis. Et sic memoria tua adiuvatur, ut bene teneat vocabula et grammaticam, etc. Quia id faciendo fis lector activior, utita dicam. Ecce tertia causa, cur melius sit tibi legere non tantum utendo mente, sed etiam voce. Si id facies, facilius erit tibi incipere linguam latinam loqui, quia iam preparas os tuum et cerebrum tuum, et iam atsuefacis te ipsum uti pronunciatione lingue latine. Et si textum latinum leges voce alta, audiendo simul audiolibrum, facilius fiet tibi discere pronunciationem lingue latine, et hoc faciendo facilius dices ubi debeat esse accentus in aliquo vocabulo, quod non est facile mihi. Ego aduc multa menda eius modi facio. Bene, spero ut hoc consilium, quod hodie tibi dedi, prosit tibi. Ego incepi textos latinos legere alta voce, abinc aliquot mensibus, et id valde profuit mihi. Dic mihi in commentariis an iam conatussis textus latinos alta voce legere, et dic mihi quoque an profuerit tibi. Gratias ago tibi, qui usque ad finem me auscultavisti. Tibi dico in proximum. Vale auditor.